Governu estabelese tan subestasaun elétrika iha Comoro. Iha kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa projetu konstrusaun subestasaun no rede transmisaun elétrika iha Comoro, nu'udar meius ida atu garante nafatin fornesimentu liña elétrika ba komunidade sira. Nune'e Xanana konsidera ho estabelesimentu subestasaun ne'e nu'udar alternativa ida ne'ebé di'ak, nune'e komunidade sira labele halerik beibeik ba eletrisidade. Subestasaun Kamea la konsege aguenta ona aumento de uso de eletricidade. Tanba ida-ne'e maka provoka ahi-mate beibeik, buat sira-ne'e hotu, la'ós de'it ida-ne'e, buat seluk, mas, portantu, ho aumento liután atividades komersiais, industriais, uma ninian, mezmu instituisoens Estadu nian rasik, eskolas, liuliu ospitais sira, ita presiza atu garante katak enerjia ne'ebé mai husi Hera, bainhira iha problema ruma, iha ne'e responde kedas. Tanba ne'e mak halo ida-ne'e, ohin imi rona tiha ona ministru dehan, buat ne'e sa'e tiha ona ba 90, depois hadi'a tiha, hodi agora lansa fila fali. Iha 2016, 20% populasaun nian seidauk hetan eletrisidade. Fila fali mai 2023, nafatin 20%, mas iha tinan ida ou balu ne'e lori tan ahi ba iha fatin oan sira ne'ebé dook, dook uitoan. Maibé la'ós de'it ba ida-ne'e, liuliu ba dezenvolvimentu ekonómiku, fatin ida-ne'e, subestasaun ida-ne'e importante tebes. Ministru Obras Públikas mós esplika, iha tinan oin estabelese tan subestasaun elétrika iha Aileu, no mós transforma ba dijitalizasaun, nune'e bele fasilita servisu EDTL EP ho di'ak liután. Ida-ne'e para atu rezolve ita-nia problema hanesan backup ba Kamea, tanba imi hotu hatene, ita-nia demanda ne'e tinan-tinan sa'e, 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 sa'e ba beibeik, agora mós imi haree investimentu otél sira barak ne'e presiza enerjia ne'ebé ke boot. Entaun, durante ne'e ita iha ida de'it, ita-nia enerjia ne'e hanesan buat ida karik da liña ne'e ida de'it, la iha backup. Kuandu mate, mate hotu kedas. Imi hatene katak iha Kamea ne'e la'ós de'it ba Dili, ba atende mós ba parte sul nian, ba Aileu, ba Maliana, Railaco, Ermera, to'o Atsabe ne'ebá, ne'ebé kuandu falla iha ne'e, falla to'o iha hotu ne'ebá hotu. Dala ruma ai ida baku monu bosok ona iha ne'e mós kuaze ita atu dehan Timor laran atu nakukun tiha hotu de'it. Tanba ne'e mak ida-ne'e ita halo ho subestasaun ne'e para hanesan hodi ajuda Kamea, tanba ita-nia jeradór ne'ebá mós, enerjia ne'e boot. Tanba ne'e mak ita tenke hadi'a kualidade sira-ne'e, dala ruma imi hakerek ona ema hakilar-hakilar ahi mak mate, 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 dala ruma mós problema simples balu ne'ebé ita la halo, ita la tau atensaun. Empreza ne'ebé responsavel ba projetu ne'e husi Xina, ho orsamentu kuaze tokon 17 liu, no durasaun ba projetu tinan ida ho balu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.